Rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-na. Deming da·alni video-de ian ripengrang namen na·songna knana nanggipa ia kattarang ong·ani gimin na·simangna anga da·alde ia video-o aganatna gita am·enga. Deming angni video tariatanirangoba angni ba·rarang na·simangna mesokatanirango price-ko aganjani gimin ba ba·rarangni damrangko aganjani gimin bang·en angko namnikjaenga na aro dakemingde aro bang·an angko negative comment-rang ka·ani gimin anga na·songna ia video-o da·alde maini gimin angara ba·rarangni damko video-o aganatjaengachim na·songna anga angni problem-ko na·songna da·alde share ka·na gita am·enga ripengrang. Deming angni ba·rarangko na·songna advertise ka·atanio na·songna damrangko ba price-rangko aganjani miksonganide angna namen problem ong·a. Mainoba call ka·emingna angko bang·an natgiparang bang·ani gimino aro damrangko aganjachina namen request ka·giparang bang·en bang·a. Aro uko agangenchim ong·ode ripengrang, ra·ange palskagiparangna namen problem ong·ana. Bang·en angko complain ka·aha aro angna call-rang ka·pileba indake aganpajaode namgen jong inani gimin anga na·songna video tariatanirango price-rangko ba damrangko aganatja ripengrang. Uni gimino bang·an angni video-ko ba angni channel-ko nigiparang ba angni subscriber-rang angko namen namnikjaengamo anga ma·sia. Uni gimino na·songna anga angna maiako problem ong·achim na·simangna da·alde parakatna gita ba share ka·na gita am·enga. Uni gimino anga ia video-ko tariatenga ripengrang. Deming jerang na·song angni subscriber-rangchim na·simangko anga request ka·enga aro mol·molenga. Na·simangna anga amang problem dongjagenchim ong·ode damko agana ba price-ko aganara mai neng·ani dongachim, mamungba neng·ani dongjachimo indiba ra·skae palskagiparangna namen neng·nikaniko man·ana. Mijachang batanggimin somairangode anga price-ko aganachim ba damrangko aganachim. Un somai mitingode namen ua palgiparangna problem ong·anakon mo. Jemingde anga damrangko exact exact damrangko aganatgenchim ong·ode bisongara palskana ra·angani gimin indakgipa damon bi·aenamo manderang aro uni gimino bisong namen problem ong·ana. Uni gimino angko request ka·a. Mongsongbate anga na·simangko aganatna gita namnikenga. Jerangan na·songba ra·skae palengachim, na·simangko anga request ka·na gita namnikenga. Na·simangba A·chik skana, A·chik skana ka·sae, na·simangba bang·e damrangko rakie paljaengchim ong·ode na·simangkoba mitelgen. Mainanoba angna bang·en aganatgiparang bang·en bang·amo. Ianiko 1500 ba 2000-rang ra·anggipako 7000-rang palana, bachiba bachibarangde, aro 2000 dakgiparangko 6000-rang palanamo. Demingde iani gimino public-rangde namen price-rangko aganatbo aganatbo inachim. Demingde na·songba niroke na·simangni A·chik skarangna ka·sae na·simangba na·simangni oe beben ra·angani korosrangde bang·en bang·a. Uarangko mekape na·songna niroke alamala man·a gita na·songba palode mitelbegenmo. Demingde jerangan na·song ra·skae palengachim na·simangkoba anga mol·molna gita namnika. Angni pilak ripeng skarang aro angni abitang, adatangrang na·simangko mol·molna gita namnika. Jerangan na·song business-ko ka·engachim dakmandarangko ba dingtang dingtang bosturangko ia ong·aija maina. Demingde na·simangba ia gana dakmandarangko ra·ange palanio na·simangba on·tisa niroke damrangko dake palode namgen. Mainanoba A·chik skana ka·sae na·simangba alamala niroke damrangko dakode mitelgenmo. Ong·jaode angnaba namen angko aganatgiparang bang·a. Angni mijao first-gipa video tariatanirango exact exact damrangko angni aganatani gimin namen angko ka·onangaha palskagiparang. Deming na·songna anga ia video maini gimin angara price-rangko aganatjachim mikkon chu·gimikkon na·songna aganatengjok. Uni gimino na·song angko ka·onangede lap dongja aro anga gana dakmandarangko na·songna mesokatengon screen-o anga angni phone number-ko on·kingkinga. Uno na·song bujijani giminsa na·song angko ka·onangna gita nangenga. Jerangan angni subscriber-rangchim na·songna anga video-o damko aganjawa inen aganimingba ia ma·sina sikenchim ong·ode ia ganani damrangko ma·sina sikenchim ong·ode ia WhatsApp number-ona chat ka·emingna na·song ma·sina gita man·gen ine agankingkingonan na·songba ma·sitektekjamo. Jeko agangenchim ong·ode anga na·songkoba agana gita namnika jerangan angni subscriber-rangchim angni video-ko niengachim na·songna anga problem ong·engipaon uiatemingna na·songna screen-o phone number-ko, angni phone number-ko ia damrang, ia dakmandarangni damrangko ma·sina sikenchim ong·ode ia screen-o anga phone number-ko on·enga, an·kingkinge aganengonan bujitektekjamo. A·chik ku·sikchina aganachim indiba na·songba bujija. Uni gimino angko ka·onange roa. Angko ka·onangani mamung lap dongjamo. Ripengrang, degimingde angade na·songna dakchak namchakna gitan video-rangko tariachim. Indiba na·song namnikjagenchim ong·ode, ude na·songni kusi, na·songni sikasa mo. Na·song nioba na·songni sika, nijaoba na·songni sika, indiba angni na·songko angni mol·molanide ian, jerangan na·song angni channel-ko namnikeming niengachim, na·song sakantikon mitela, aro ra·ani cholde namen bang·bea da·ode, na·songna skango anga aganatachimba mo, chel·a sepang gimik, nian ja·mano chinga jekoba cholko dakeming na·songna ra·na gita man·gen inemna. Da·ode online-rangba gimikkon watengjok, uni gimino na·song jerangan brena gita sikengachim na·song brenaba man·aigen mo, na·songnan aganataha. Demingde iasan ripengrang, na·simangni uijani giminsa anga da·alde ia video-rangko tariatna gita nangchongmotaha. Manoba angko bang·an ka·onangani gimino. Demingde iasan angni problem, video-o maini gimin price-rangko aganjachim, uni gimin na·song da·alde angni neng·nikaniko na·songna parakatjok. Sakantikon da·ode ma·sigenok ine anga ka·donga. Demingde mikkangchangchi na·song angni video-rang ba gana dakmandarangko advertise ka·atengon na·song screen-o phone number on·gipaona chat ka·emingna na·song uina gita damrangko man·gen. Sakantikon angni video-ko nianina mitela.